fatu le ni tu la te au se tātou atu nu. Oi, oia. I ia le tua i una alufa manu na ngali lei, i haini amataina tātou polkalami. E tuni atu le sungantoina, na te taita i tātou se tatalo ma le nganga mawalalo. Tātou tatalo. Io vai le tua o mātou tamā. Ai mātou te le i whaio se ngā ruenga, be mātou te tautala i se upu. E momo lawa na mātou wala au i lau fio i lau soani. Awa au noa ma oe o se ngā ruenga e whaia fua. Au noa ma au whamanuianga lo mātou atua. Ia o se ngā ruenga e le atotoa lo mātou atua. Ta maa whaftaile tu singa leo mātou i eile o ngā tonunga le mōre ne ia solo mātou atua. Ia mātou te memori atu lava o le loto o le whaftai lau fiolo, lau tu singa, lau puipuinga ma lau leo leonga lo mātou wola. O tai mai eilo o mātou wola mai le tawha ota si e mātou auria mai le o ngā tono le iaso. Lele ira mātou tua whaftai me uma. Ia o le amasauni ma te tautalangia lau upu i nei tu lau raso. Ta maa ia ngalelei mai lau o fio. Ia le lingi mai lo nga pa ia lo nga pa ia le o lo ia i le pule mana mana uma lo mātou atua. Ia e whapena ona whatino ai ma ua lei i ngā ruenga lo mātou atua. Ia whau mai i ma ua. Ia i se whau mo fōu le lei aso ai le ngata i lei whetalai pia oe ngā pa ia. Tau lawa ina ia whau ngā mai i ma ua o auna. Ai mori o e lo ngā pa ia lo upu. Ia ai o finangalo maroto, maoto, malava, malawa, ia maso se mea lava e mwhai o na o atu ia i. Ia ane leo o le tala inga o lo maro ni tu la aso. Ia angaupa ia a mataina e lau fio, whai wina e lau fio a maea ia tele mamau alunga, se vi inga o lau fio. Ia atu mau me le whata waa ia i ma ua au. I lau ngoa Iesu mātalo tuini. Amen. Luia. Ia vi ele tu le ni tai au fo, le ala fai mai fo I fa nu ma le leo le aso fo mai le tu. Ia, fo ile o le vi inga le tu. Ia tu ma wan fa tau ma ai ati tanto. Ma talo fa le sunganto ina le ni tai au. Ia, ma lo le se fo manuia na sunganto ina. Ma talo fa tu le pa ia mo lunga so tato tu nu o sa mo. Tupu mai. Ia, te o lava se o pito I titi. Ma lo le soifua manuia le nei tai au fou. Ia le tali tonunga ala pokalami. Ia, o le nei fo yaso. O se aso wha manatu I nai. Se aso wha nau mo se tato atu nu. Ala sunga toina. Ia, le aso o sisi na e ai le tanga vai o le malo tuto tasi o sa moa. Onos furu tasi tau sanga. Vi ia le atua. Ia o lea ia. Vea ile nei lau le lei, mo le atua I whamunianga. Alau polkalami le nei tai au. Oi, aleluia. Whamunianga malo whaanga. Ia fio le fionga le au malo le malo sa moa malo na maa siofo. Sui o le fono sui tofia malo na maa siofo. Fio le fionga le tamaitai pale mia. Fonga le moa ta fono. Ia le, o ia mawalunga le kāpeneta. Ia toi nane le fio le fionga I le whamasino seli, whamasinonga ma whamasino, whamasinonga mawalunga ma soli tūla fono. Fia foi le fionga le verstene whamasinonga whanua maswafa ma le mamalu whamasino whamasino maswafa. Ia marpa ia lasi o so tātou atu nuk pele o sa moa. Ia alfa no manua au auna le atua. Alo whapeona, whawhale le malu I so o se whata whai taulanga. Ia ono le tala ina o le finangaro le atua. Ma lo le soifo manuia, ma lo le folau manuia. I le alofa ma le anga le leo le atua. Ia li tali tonunga ala polkalami le nei taia. Ia se aso fofo I le nei o ta pena I le atua. Molo soifua sa moa ma so mātou ora. Ia o tātou au lia ai le whamanatuina. Ono sfutasi tau sanga. Talo na tātou tūto tasi mai pūlenga mālo te tele. Ia, onga leo le vi inga I le atua. Ia ele tali tonunga le nei tai au. Ia o la tātou o le upo le atua. Tau sumantoina. Ia peisa whatalofa manua le o le tātou le pokalame le upo le atua nei tai au.
Ia, le ai atu i lau sunga le wao, ia, pai lau fo i lau fonga i whai ma. Fonga fo i kapenao, la whao tu ai fo i ni mo ngā lofa. Ia mani whamanianga, ia i le whamanatuina o le tuto tasi se tātou tunu. Ia, mesi fo i le tūlai mai whai ngā malo ni fui vai tau. Ia, olo whai lau fo i lau fonga ia, mo nene foi por Kalame me nei o unanga nei aso. E se ule to e whakapuatu, maloa, i ele tua i me oma. I ele tua, talo what foi a te la tōru whapena mai mua mai, i runga penga ta whai ilangi, pe wena moli mai alo whaanga, ia, aftai le talo mai, i anga le atu le tua i lau whafonga mai mua mai le nei vaenga. Halleluja. Ora nau e lunga le tātou screen, le tātou au tū, o le talo. Ia, o le au tū ai o le por Kalame, o le utala tātou kona. O IESU le ala i le ola. O IESU le ala i le ola. A misi IESU malo soifua malo mantou ola. Ia, e le tātou lunga tātou te le mo le manuia o lo whatari mai a te tātou. E le sesea upo le atua. E le sesea fo e le whetalainga IESU. Me me tala IESU au nei le ala. Upo moni ma le ola. E le sa o atu se tasi le malo le atua. Pe ale ui mai atia. Le ala na le e whai pea ma taulongolongo au na le atua i le aso sa ma le aso sa i le aso sa o grupu te tasi pai po stadi so se vaenga i tala noa ina ai le upo le atua ma tala i finangaro le atua e whaalongo ina le tala lea ta lia IESU e whai mali i whaola lo soifua ma le ola. A misi IESU malo ola. Ia, e le so tātou awa noa le manuia o whaatari mai runga. Langa le whai mo tātou lalangi nei. Na ola le lalangi nei tātou. Ai ele mafuanga na lai una tu mai tātou ele tua lalangi nei. E mele tala le tua o tele tu ina atu o tau. Ina iau tau whaia le amio lea. Ai ia whaapa ia ina i tātou. Finangalo na le tua na lai una o mai tātou lalangi nei. E oina tātou whana na umai le angsal. Ai le tongi ola na tapena i le atua mo tātou. O le mana onga o le atua. Ina ia tātou whaialo na finangalo. Nā la, leo wha autuina i le tātou sa vali le nei yaso. O IESU le ala i le ola. Ta lia IESU e whai mali inu whaola. Sa vali alo IESU ke viso. Yon tātou sa whangare le ola i whaola. Ai lo le taria nofo. Alo songa toi. Ia le tua. Aleluia. Ia le tātou mta upu nei tae o le tatalo. O le tatalo. Le la maa o mo tus whai tau nei tae. Ia, ona tala atu leo tātou mta u. Po le ale mea tatalo. Lau songa toi. A tātou si nei tae. Ia. Ia. O le Mataio nalo mta upu e fitu. E taulon whai upu e fitu. Ia se whangata le whai upu sifuru ma le lua. Ia, a maua, ia. Ia o tō le atu, ono fō ina mai lea ia tō. Ia o tō sa ili, ono o tō maua i lea. Ia o tō tu i atu, ono tō ina ai lea ia tō. A wā aise o le atu, e maua e ia. O le sa ili fōi, e iloa e ia. E tō ina fōi i le tu i atu. O ai fōi se tangata o tō pe a le mailo na tali se a reto, na te awane ea ia te ia se ma. A ole mai fōi se ia, na te awane ea ia te ia se mata. O le nei, o tō e leanga, a whai oi loa e o tō na mato me le nei ma o tō whanau. E le siri ea o na fōa i na mai e lo o tō ta ma o i le langi, o mea le nei i e o le atu ai i a te ia. O mea uma fo i tau te loto i ai. Ia whaia e te ngata i a te o tau. Ia whapea lava o na o tau whaia i a te i lato. A wā o tu la fono lea ma le au perfecta. Amene. Vi ia le tua. Al tato au tu nao le tatalo. E ta ua le tatalo sa mua. Alfesidi. Ai se ala e tatalo ai fu. Ala ni mea la ala ena e tatalo. E ei li tali tonunga.
O le tatalo, fa me le tala le ali. O le fiso ta inga le o tātou le larolangi nei. Ma le tua. E i loe le tua le mele tātou te mana na awa. E a whai tātou te wala au le tua le tatalo. Oi, lea. O le numero na o lau telefoni. O te le loa wai ese uma atu uma numero o lau telefoni. Ah, lo sunga toi. Ia. E tofu ale atu ma le au whainga o numero o le telefoni. Ana o le tolu aia numero o le telefoni a le atua. Pesa o au lo sunga toi. Ia. Ewe mia tolu vai kua to. Kor. Wala au mai. Whai mea le atua wala au mai. O na ufo ina tu le ia te auto. Kolu, le numero al telefoni e te vili ai le atua. Ai te le vili na o le taimi te mo mi al sosa. Mena ta ua ai le tato autu nei tai au. O le tatalo. O le tatalo, o le fiso ta inga leo oe ma le atua i taimi uma o lo soifua ma le ola. E whanau mai lo le tamaititi se tu lo. E matua ne lo wa tuputukua. Amata lo na awa o ye le tatalo. Le tatalo na awa o IESU i ona so. O le tatalo vo le na e mua i lo le tamaititi. Ano sunga toi. Ia. Le tatalo ana. I tu tonu a o le tatalo vo le mua awa. I tu tonu a o nga sai mua fo ia awa o le tatalo lea na whai a IESU. Le na fasili a ia le wali ia ia IESU fa whina mātu tatalo. Ion whai le IESU o le tatalo. Lo mātu tamaulang. Ia. Ka pēnā fwina i le tuputupu wae. O alo ma whanau i tu tonu. O a inga. Nuu ma le kālesia. E tā ua le tatalo. Le tātou tus whaitau. O le mai. O nau fua ia tu lea. Wala au mai o nau tō maua lea. Sa ili. Tui. Au ana le mea le mana o ile tua ia te utu. Tatalo. Ona tātou maua i lea. E lau sunga toi. E iai la i tu ai ngā tatalo. I le tatalo le tamaititi i lona tama. I se me mo mia. Se me mana o ile loto le tamaititi. Mai le tala tamaititi. Dad, ma lia lo loto. O leisa o lansi. O te fia ai le melea. O te fia ai le melea. A mai sa utupe na le. Talo na le tamaititi i lona tama. Ma lona tina i aso faiso. Ai sea. Nanga lai mo o mia le tamaititi le mea le mana o ai. O whea lai whai, whai o na mātua. E iei le tantonunga, wha pēnā umma i tātou umma. Tatalo i le atua. A tātou tatalo i le atua. Nātou te wala au i le atua ai. E le ngata i mea tātou te mana na ai. Nanga whai mani tāna ato i no pau. Ia whai no i le atua mea umma lava tau te pole i ai. Me mana na ai o tau roto. E le tatalo, o le whaatonga atoa ma le whaafitai. O le tatonunga na. E iei fo le kerisiano nei ona po. Na o le kerisiano a aia. E tatalo i lea. Tatalo le telefoni. E tatalo le telefoni. Ai sea. Ala ngai ala mai le telefoni. Lanci le telefoni. Vai ainga le telefoni. Moe le telefoni. Ai misi lea. Misi le tatalo. Ala fa tatali le tua i o taftafa po la te mi te wala au tua. Ai wol te i le toi ina. O te i ale atua i lea. Na o le maua i popoanga, lea li ie, lea tua e wha mole. So o le misi. Taimi uma. Tau le ango le telefoni. Asea, langa fua lau e le mea lau mo mia. Lau e le mea lau mo mia. Ai fua manato poka la mea te o sa moa le tunu. Pene mai mātou fo i nei vaenga o le tae au. E le na o le taimi tātou te mo mia ai. Talo taimi uma. Langa na o ai a IESU. Na o ai a IESU na talo. Talo taimi uma IESU. Whawhian tātou lo talo taimi. Na amata mai lore ngā ruenga IESU i na waru. E o mo na mātua i le wharaingi. Ai su e koe o ngā mākua lai konga wharsa. Ano ka la i fi ngā lorong ka ma. Maka kalo i ngā. O oro kei mila o i pompua ngā e. Ngā ka kalo a leri. Pai melta la IESU. Soli. Peket. Kousonga mo moe ya. Ai le ka kalo.
O lea o onga sili lea mataua ia te tātou. Tātou o tangata ua sila fia ma mātou I loa me umai le ngata I leo tangata ua tā ua o kewisiana. Lo o langa ma lo soi fua te tā. Oi, loia. Langa le tala lea Iesu na whai a peteu. Langa I loa e Iesu e eile te mea. E mana o tulo loto se mea o mai mai. Ai o le mea atoa nei misi le tatalo. E fo I wha akoro ako se ko I ngā Iesu. Lai mo moe ang kamba ia. Sole, a kousa o ngā mo moe ea se I awhia. I o kou makala makakalo. Ne I o o mai le wha ososonga, mai la lesi mea nea. Mea nā lefa mai e tala Iesu. Tatalo, yaso uma, e lea unoa. Ne I o mai le wha ososonga ia tau tau. Ia. Ua mana o iei le loto a o le tino wa vai vai. Ai manino le whetalainga a Iesu. Pe mai le tala Iesu. Mataala, matatalo. Samoa, mataala, matatalo. Ne I o mai le wha ososonga. Ua mana o iei le tino. Mana o iei le loto a o le tino wa vai vai. Talo na. O le tā ua na o le tātou mta upu le ni tai au. Au le tatalo fo. E le ngata ne e wala au I lea tua I me te mana o ai. A o le me pito sili leo na. Whape nei ai le rua mawhitanga ma le tua. E wheso o tai ai le rua mawhitanga ma le tua I te la ngona ai le mawhana whana o le alofa o le tua. Te la ngona ai le whetalainga le tua yaso uma o lo wola. Oi, aleluia. Aso uma o lo wola. Amen. A tātou mama ai nei le taimi nei le lalolangi leo tātou iai. O lei longa se mea whetu leni mai le taimi nei. A le a se vai fufo. Pau a leo le vai fufo le mana o le tua te tātou. Tuli vai atu ia te ia. Tau atu ia te ia. Aisia. Langa o le atua na whaia le langi ma le lalolangi le tātou te iai. O le atua e pule ao I mea umalama. O le mana o ina o le atua ia te o sa moa mai mātou nei. E tātou wala au atu ia te ia e ala I le tatalo. E le tau o mea tātou te mana na o ina so o le wala au to ina. Leanga o le tele nā le iai ala sunga to ina. Amen. E mana o lo se tupe tatalo. E tupu lo se whaala velave tatalo. E utia lo se mele ua la whaalongo aku le ngaruenga. Kai au kudei o I lau beleng whai. Ke ia o kakalo. Awa so uma, whena iai aso uma. Ea awa manatu nā la polkalame. A iai le tala e fia whai atu e la polkalame Samoa. Eino. E iai le taime le tali e le atua lau te talo. E iai le taime le tali e le atua e lau te talo. Aisea. E le mea lai mana o le atua e te whaia. E iai le mea lai mana o le atua e te whaia. Samoa le atunu pele. E leo sa mātou upu. Mātou ona e tau atu le whinangalo le tu. E le ngata I na momoli atu I o tu. Lota mo whinangalo. E au ngafo I ate I mātou. Oi, aleluia. Talo to ino tāwita. E le tali le atua. Oi, aleluia. Ana pongi tāwita. E le tali le atua. Ai tali e ale atua. Tali ale atua le oti. Ai se a Samoa. E te tonu o tala malamalama na tala le tali o tāwita. Ala na oti ta maititi. Ona e le sao le mea na whai tāwita. O le anga sala le mea na whai tāwita. Nau sunga to ina. E le Isaia 5 whaamolmol. O le anga sala na whai tāwita. Na le tali ai le atua le talo o tāwita. Le mafuanga na le alaiona le tali le atua Samoa. Me le whai atua I elo sa mātou. Langa I manino al whetara I ngā le atua. Langa le upo le atua. O me le tala le atua. E mai le anganga o le atua. O le tuspa ia le tātou te whaitau ma o ina ma tāla I e whinangalo le atua. E mai le anganga o le atua. So o lona wingala. E au ia te I tātou. O na tu o tātou tangata ato ato. I to tono le upo le atua.
ina ia tātou ola ia so umolo tātou ola. Oh, hallelujah. Nela whai tau atu whai po mua ma le lua. Mafu anga e la iona le tali le atua le tatalo. Whauta, e le i whaapupuina le ao i ova, ia le ma whaaola. E le tuturi fo i ona talinga, ia le ma whaafufonga. Ai peitai, o a outou a mioleanga, ua whai ia ma pupuni le vā o outou malo o outou atua. O a outou anga sala foi, ua alo ai ona fufonga ia te outou, ua ia le whaafufonga mai ai. Amen. Sa moa le atu nupele, e tau atu e lau polkalame. O le anga sala, e alo ai fufonga le atua, mai ate i tātou. O le ami o le anga, e le whaalongo mai e le atua e tātou tā. O a ao le atua, e le aia ma sese whaatusalia a ao le atua. Aisea, langa e lau tele, umi, la pupoa. Whawhion tātou ilo. Langa e au whai e le atua, tangata umana ia whaia. Iona au, a ao lea, a au whaola, a au alofa, a au la viai, a au whaamangalo. Oh, yeah. Tele o mea olo i alufi lima o le atua. E whaafufonga mai la le atua. Ai whai mai le tala le atua. Le ai. E le whaapupu inga raro u lima li Samoa. Ia le ma whaola. E le kukuli o kalinga. Ia le ma whaafufonga. Ai onga o le anga sala ma le ami o le anga. Ia. Whai le ma pupuni. Mai le tala le. Ua whai le ma pupuni le vā o le atua. Ma tātou. Ale si upule i whakalelo sungara o le whamai o alo e whafonga o le tu. Amen. E renga kau ua whai ma papupungi. Ia ua alo e se whafonga o le tu o makako. So le mea la lea kau ke whiua kau kakalo o tu le tu. Ai le kani mai. There's something wrong. Amen. Ia o winga i kako palanu le o mafuai o nga le kani mai le tu e kakalo. Sekarang pakai pasta apa tu isi si oleh kalau isona mana ong. A lain kani mai ya le tu i langa kakalo. Olong winga. E kau ngai koe mafofo. Pe ya isi me le fale ko. Isi me ole mafuai o nga le tali mai ya le tu i kako kakalo. Ale mangingo le mai ya. Ole anga salam mele mi le ama. Amen. Ele makele susu nga me pole ala wa mi ma. Hallelujah. Ko ya mi. Ole ale nga sala nga ki foia. Le ai ele se ma ua pisingisi nga. It's up to you. Ala winga lo talo ala talo fa pe o le ke talo o nga iso mana o ma. Wa le vai le kani mai le tu. So e kaulanga ko e liu ko fa ma ko e fe ku ngai. Amen. Koe a just le mafofau wa po le ale mele pe e se le ale mafoi ala sunga wa e ke loa e kawanga i lo e kawanga i lo me le fa le tom o le ke kakalo e pe kalo me anga pongi wa o fa kasi a me anga no ona o semana o ia le wa ia ku o ma kwa ka usanga ngi ma ka usanga le ia po whakau sanga le kali ele tu e lo manao. So it's something wrong. Ele me le e whare kong. Ko e kilo i whahara tangata ia. Po le e se me le misi. Amen. Pora. Ta ore. Vi ele ma ko e whekuku ngā i lola ia ore. So e kauranga whaasau mo le mea ngā. Kai pēla me le o le anga sala le ka mai i. Ma le a mi o le anga. I pe shau le ko so ko le vi ele tu sunga le o i mele o ka mo i mele tal e pela le mau le o si mai vi ele tu e fa fonga le tu i le o ma ka ka so e la le ka ka e kali mai le tu e foi la le ka ka e le kali mai le e ala la o kali mai le tu e ka ka o le ska o ngai le a mi le anga ko ele ang sala. Amen. Ku so le se senga nga o upu ye lua se ia
ia le tangata le wakali mai le tua I langa kalo maraka ngakala le wali maka usanga e le kali mai le tua ma ko mai lai me e rua por kako a mio I ngale ama ia maka ko ang sang amen ia e loar ngaka ia la ia ngasala la fai ia pe sia le ko fa poku lo sunga la on mere e paso ia le TATALO lo tai lo sunga to io sa mo Alanga ye le taimi e te whaalongo ina I se leo whapea. Pai mai fo I a kakalo ang kali mai leo lea tu. Pai mai fo I kakalo I lea li o ang kali mai lea. Ia. E le taimi te whaalongo ina I le leo whapena. Iai fo le taimi sa moa e te... E o ia te oe se la mona. Ngau kakalo mai a fia kausanga o te talo. Lea lava I le itali. Ao se mana onga e te iloa e whai ngō fia na tali e lea tu. Ao se mana onga I ti malo manatua ia. E tali e lea tu. O lau tali to nunga foi na e te talo o naolea. Pai mai le tala lea tu. Te talo mai malo loto ato. La e tu ato ro loto I lau te talo. La sila lea tu I lau loto le mea te mana oai. Ai pei tai. E iai lo le upula le ai pei tai. I ona I lona po la se mea nai whaavatu ia ai le alu o lau te talo. Ai sea. Langa a whaapea la e tu ulo loto ato I lau te talo. A la e te whaia lea mio leanga. Mai pero le ava nona. Mai pero le fai to ana na te tala. Ala mana o le tu ta puni. La mana o le tu ta puni le fai to o le ang sala ma la mi le ang le te fai. Ai fo ia tu ia te ia maro to a to. Lo wanga a to. Me umala. La mana o le tu ai ta puni si fai to ai. Ai ia fo ia to alu tangata to e te. Na te tonu le tali le tu le tala. E fo le tanto dunga ona e tali wa popo e langa e yai fo I la to mai mo mai apia mai kala ngora wali ila kala ngora wali ila o me ngola yo sa mo tala monia moni ma fa maun langa e o le o langa na sa vali mai ai le ai o le loto le ansala al mena le fa manatu tu ai la por kala menini tai o au le tu ngai o mako ka mai lima. A olo fi lima o le tua si I ai tātou. E lawe ai mai tātou e uu mai ai e le tua. Lau soi fua mano mātou o la me le nguto le tunga mau. Po le lunga la e pa ua kua le lo loko le afi a asa I ke le o ai. Ma le mea le mana o le tua e o ai le pale ali I o na ngaluenga na fai. E le mana o le tua e o tātou le afi na. Mena vea tua I alofi lima o le tua o alofi a au le alofa. Mena le mana o le tua tātou te o ese mai e. Te ilo, whai mele tā la paulo, ina ua o maua ke riso, la pisi uma mea uma. Ai, a pena foi le, nei vaenga o le aso o nofu nofu atua. Ina ua mātou ta lia Iesu, o kasi sua ma lia o Iesu. A le mele sa iei lua, pe sa wha asua lua le Iesu le sa iei. Ai sea, langa pau alon mea, se, o Iesu ana ngā ko kapua e o le Iesu fo le mako kapua e o le tuanga e ko ke au onga e o le tua fo le mako ke kala I o sa kai o anga I o sa kai e karisi pe pe kala ista mata la mo le tala o le tala fo ina tau tala ia I tulo abas e tala ia tu e nei au na le tua le fa o tanga va au fi poco kasi ale aku le ka ko ke onga sa mo le tunu pele le anga lava Iesu e su mo li fa bele tala le si fa fi au o e tofo I lau Iesu. O e inu I lau Iesu. Leilo, e sua malia Iesu pēr whai e te tofo ai ma inua. O le taime e te talia Iesu e whai mali ma wha aula I lau soi fua ma le mato wolu. Oka se mata ngofi. Sa vali lo I alau Iesu. Wha a o lo I alau Iesu e pe ona au ngani mai e le apostolo Paulo. Sa moa le atunu pele. Ona Eva aia leo manuia o le tua. Ona tali wha aliani leo le tua I te talo tātou, te talo I aso uma maso uma. A iei fo ili si te talo na le fia I le tua. Talo le to ina iutaia ma le sātu kai. Whao sai mai. So le tua. Te o kere pei o ko inga rani. O a ua ia o ka ngaka ami o kongu. O a ua ia ngā whaia. Le melenga I mga oai. Kere pei o kakaro lani. Ai kakaro a hule si kangaka. Pai mai le kalas ko inga lea tua wha mole mole.
whaamangalo mai au le tangata angsala. Wa aine e manatu ifo sao ma ato toa lau savali. Wa aine e manatu ifo o le lei tono lo loto i whale o na e manatu whaamawalunga i lea i me umatatu ki whai. Ai petai e lea i o la sila lea tua le tangata. O lo sa ili atu ia te ia ma le loto ato. Ia, ma le nau o lo na loto. Whaamawalalo tu li vai lea tua ma a langa leo tele atu i lea tua. Lea tuai whaamangalo au le tangata angsa. O le mafutanga na le mana o i lea tua. Talo nei, te talo toititiane, te talo te miuma. Lesi melea lau sunga to ina. E ele manato o le to tele. Se vanga nā mo ini mata, lea tua, hamu mone. No, ave lau ta avale tala no i lea tua. E nofo na oe tala no i lea tua. Whaata i lai ai. Tu sabe tala no whai me tangata. E a tama ea la wole anga leu. A to inga ea la wole anga leu. Ale whanonga mai. Na oe ama lea tua le tala no ai. Ta ua tu lea tua whaftai lea tua nei aso. Whaftai lea tua le manos. Whaftai ta mafso saoni mai. Whamangalo mai ia. Ale pula o mata se tulo. Talo te mi uma. E le na ole mo i ini o fufonga. E mwhai ona e te talo mo i ini pupula a o taimi uma o lo wola. E leo e la vea ai o e lea tua i aso. E anau songa to ina. Ma ia. Vi e lea tua. Se o koe si o tasi ale mau renta whai kau mai e. Whai mai e ea. O longo inga o la tala. E sina fia uma e lea tua mea uma. Ora me mari e fas fai tau le. Whai mai e le kukuli lea tua. Amen. E le ma wha fofonga ai. O longa winga. E le kukuli le tua. La whapea hole le whapea ua kukuli le tua. Wa ia le na longa ele u kakalo, marakako u te talo. Le mamai, e le kukuli le tua. O la ai whafofonga le tua. I le kako kakalo. Pat, pe o le upule ea, pe o le pat. E ele mea le sila fia le tua. O leu whale kongu e lau te talo. Koso lola e le tua marimere ka o le papungi. Amen. Ko kosi kuulo e le tua le papungi le. Longo winga. O kai mi umara ke kalo koi le o le whale kongu le po le problem le i lau so i fua maso ma ua hoi. O i ngala e le la longona e le tua. Langa le o koso le papungi. So la waku la kalo e kau. Nganga pa koe whiki mai. Pa koe whiki mai. Pa koe whiki mai. E le kai au le kaku kalo i le tua. Se ilonga la e ku ilalo i le tua mua le papungi lea. Inga ua ka sara mola le mere kaki whaia. Amen. Le alenga sala le kaki whaia. O le mea ngā le fie wha mamo. Ia ka salamo melenga oi o le mulilua. O le whaseo kangaka o a mea uma. O mea kōnguanga. O le ala o le langona i le kua lo leo malau kakalo. O ngō mea ngā. Amen. O le kua e le kuri. O le atuanga kisi la fia uma mea uma. O le mea ngā wala inga kosa e le kua le papungi. O ngā laisi le sila le kua e lau mea lai whai. Kako uma. So o le kaimi ala e kiu ai makilia le whare kongu le ka ua. Ai koe kakalo kua. Ai kari mai lo Iesu wa Iesu. Amen. Ia poka e au fo ia. Praise the Lord. Ngā wha sao a lau soifua mara maa ufo i OLA. Kakalo a kulo le mere kau ke manga oi. O le kalo kungi ai kari me Iesu ka ea. Pifa penga o le akanga le mere pasta lewa. Le i le mere, le mahai i o le mere, le mauna ka o i. Iele to. O i kau ke loa i, fo i le wha maoni o tatou o tu. O le atua haami o tonu. O le atua e le whailonga kangaka. Papea o e lea e ke mau mea, e ke mau alunga, ke lo ia, skawakakai, ke dokta.
nga fai ku au ele o mea le ko pa pela ia maolunga lo kulanga le leila nga luenga ia pulele o me fai o ma wa mi o fai o ai ka kalo tatalo atu ai kali mai le ko le ai e de fa penga usa pe o lo si le fia I mea nga ai le anga ala wa mi ai ka kalo atu le tu ia nga le pa le fa mai o pa pungi nga le pa ma ko fikima ia le tu pero me nga le ko fiar le mai o mau ka ka chau ia o se o nga mo ka ko uma ele kusia kua ia ma lima ko le fa pe ele mo ka ko uma o ke ma foi foi au ia po le ala pe fa pe I me la wa mio ia po wa sala fo e o inga ila o kakalo aku la ile tua kakalo ko ele se pa pum ala ko alu sa o ia kali mai le ole tu ole wa kali mai e ko wa kali mai le tu le le ole yes ole no male wait ni ia le tu e ko wa kali mai le tu ia ka ko so o ka ko la be patient please on sai la ole ku ele skangaka ele skangaka le tu ele fa penga me le tu ole ko pa ia ele skangaka ma ole ko fo ia ele skangaka ele kana pelo ai le tu o kalinga mai le ku ele kan yes no yeah and wait amen ia pe ole anga le o me ia tu e pasta ma ia ke le mo le ga me ia ale yo san Viene tua. Es manai tu langa le wo orsa no anga sunga toina. E tolu tali le tua. Mon. Langa ili tai me vai mai le tua. Au val au le tua me sa ta vale fo mo. Ai si la fia le tua. E mai o la vea. Me le tu fa tali na. Langa le ya o le mimita. Ma le si me le ya o le lena. Se me jala le tua. Ei anu la fai mo mo sa full license. Full license. Nga va kulo kamali. La vai fa wili le ke ma o ia. Fai fa wili ko mo runga. Inga ia. Ia vai me ka ngaka alla. Fai o mi ra ka la ko mo runga ma ta. Male u. Male u. Ala fa me le tu. O le ai ke la ve ai le o mo me ke mga o ia o ka fai. Fai la full license. Nga ele mena la ngai familia tu fatali la I lo ele tua o matua i o lava ta pena ave ta vali ma fa o nga le ta vali I mea o nga ma me ta tali le tua wa le foi mai mo mo le fatali si to titi ai si la mo lona le to le wo leila wa ka le ala le o nga lo fa wili le o nga lo ka ber ke le ya ona le mai le tua e tali le tua ai loa e le tua o le aso ai mai ta vale te utia o no lea inuai ta whao ai alo I whai me leanga se tu lou le whafunga mai Fai leanga sala fai leanga sala e te whiu te wala pe mea le tua le ai a le suia o e vai le e le watua le mele te mana o mai mena le fai mai le tua le ele kukuri whaalo mo le tua ele pupu ufo ili mo le tua ia le mwhaola ai ongo lea ngā lawa o le mafuanga nai le tali mai le tua le fai mai tunga to ele tolu tali le tua ele tali lo le tua sili lo le ia te oi ai sea angsala a mio leanga ma ai nei tu se o tatou lima ia te ila tau ele talia Iesu e fai mali mwhaola sila ane to tono lo to I fale oe wo talia Iesu e fai mali faula e te o fai tala o les e te le o mai tu le fai fe au no tu ai pingiak e lo fai ane isi me leanga e le na o le impia te le yo mele le tala noa ai langa tato te talia ni Iesu e fai mali faula yo tato wo ai ka ko aku va foi ole le langa lava le ai e lo fina ngalo na le tua fina ngalo le tua talia o ia fa awa o ionala sa vali onala fai alo na fina ngalo ilea
loto mawalala, alofa, amiotonu. Fai mo le viinga o le atua. Ai ua te whaia mo le vainga tangata. Nā ngore tele nā o le au kewisiano fo ila ue ni vai tau se tu lou lava. Nei mo tātou o e whaile mea iau. Ko le sui a mā loa ese le mea ngā ua iai. O e mga o te whaia se mea te whanongo longo po le alea. Po le ase tala e whai mesis. Sa o e lisi whai whi au mua. Lisi toi ina o le tala le le. E kā koro ki kala fai evi inga e umaku le loko me e asa wai kala kam e asa wai ingi ana kam e ai ngala na matu le atua le me anu fai ate oi o la me anu fanga ke fai vi inga i le atua o le kaka tala noa o le fa soa mo le vi inga o le atua ai lo le fa soa e asa fa longo mai e lo le mena na mana o le atua e leo se viinga o kaika. E leo se viinga o tātou. Ko sa leo ka whaor viinga e ka mawi le tu. E tasi al mea alu e viinga. Tasi fo le mea alu e mamalu. O nao le atua so i fua o lo tātou au ona ia. Le mamalu ma le viinga. E fo i le atua netala noa aito ino i sa ia whanu. E le whaoa se si le mamalu ma le viinga o le atua. Ia. Tala noa la si o tātou atu. O le atu noa o mamalu. E le ma faina sau se si ngana nofo le metala noa i upo le tua i fafu ai sea se le nga faina tau le ia tulo nei pe atu se tala ona faita wina le o le pokala nei le ai me mai le tala i sa ia o le mamalu ma le viinga fo i le tua i totas amen aleluia glory ia ai mafua mai i lau te tala tuli vai i le tua ai e fo ile si talo a fai e te ami o tonu a fai e sao lau a mio i lumo le tu ai fa aloto loto lua lau te talo sa moa e no me tala IESU e pe ia o e sam pe ia o pe o sam me le ku se me kas ai sea pa sa vidi nganu ai ia ai sea ono le loto le tantum la te talo i le tua ala fe me querido peta le tu galo sia ai dali le tu masar salo neta la no alto ino ya copo me a fai te talo ma falo to rua ma le a newton o ma le leta ton pe ya pe o sami o le le mutan a o le te talo le mana o ile tu ele ngata na fa fo wina pi le lua maftanga ma fana le lua maftanga ma le tua ia so umo lo so i fua ma ma to wol ia o le tu fo i le tua me uma lava tanto te mana na o samo le atu no pele ia ile mana o le tata vai le tu langa va na le la sunga toi ko i kiki au kala vea alenga karu ka ia o ile saka lo ko fai ako la ko ki ko la ve nga luenga re ko fenga luenga ko ki ko la ve ngo la wa nga no ente o lo ia i o talo mo o lo ia i nisio fa peona tu fa pu vanga mo o ia so umo lo ola o le talina le tu le tangata le talo mo le te le o la ve ai e le mana o talo sanga e le tala e le to ina o tu squai fai atu ai le atua au angi e se ki mure mure e va kala ngor ko inga i le akua kala ngor ka kalo ko fai aku ko inga i le akua fa ki mulo la mure ma ia se vai se fing ko ana mo fiu ka nga kor mo ko la me kolu mara fa ka usana e va ai toi tanga sa o le amio mo le tua ma fana le maftanga ma le tuile te talo ma futa i le tua ia so uma te talo mo ini te talo pula te talo i le au no na te talo tua fe me le tua wale leila ewi ia la le skim ia le skim amen ko wala au kule kua ko wala au ko ingo e dia ia tama se fa kimu mai ia fe me le tua wale le fa ti mo mai kim ai sea fa fonga le tole taimia na talo alto ina tali le tu na o le tangata na sa o le amio i mo le tu sa o le amio i mo le tu
whapena fo i lo tātou sa walinga, sa mōne tu peli. O wha manatua i al pokalami. Ele ngata ia te maua nei. Au omna uma le atua. O lo whapeona tala ina fina ngaro le atua. Langa le upu lea. O le upu le ola. Ana sunga toi. O le tele fo i o tatalo le tala noa i le upu le atua. Le mana o i le atua tātou te tatalo atua ia te ia. Tātou te tatalo atu ia te ia. Ne loto atua, o lo wanganga atua. Ma lo malosi atoa, ma lo mafawhau atoa. Mana unga nao le tu. A ia tātou o ese mai le leanga ma leanga sala. Ma ai nei sua ma lia ia oe tu ina naunga o le olanga nei. Ai ngalo ai. Te le idolo taimi, te le idolo ma tu taimi. Leanga nao le atua ai pule o tātou aso. O umawhawena tu o le atua, aso ma tau sama tātou te ola. A o le au ngā le tutalu. E le ngata na mawhana whana i le rua mawhtanga ma le tu. Ai whailoa i le tu e te oe me te on whai. E whailoa i le tu e te oe me te on whai. Aleluia. Aleluia. Mena le tā ua e le mta ua. Tala noa una le tu la kola me whatoa umatu nei. Ana pong. Tala noa le ana pong. Ai saurito ina maruna tali i Iesu wha mole mole. Ua uma ma losi au kamai nga mai ele marorora kamai nga mai e wha marorora. Ai kasia kala Iesu marorora mai kiki. Ai fsirilo mang kamai e re. Iesu, asea. Ame ua makore mwhaia. Marika kiu. Mai tana Iesu. Na ore te talo, male ana pong. E mwhaia i mena. Eo whaatasi la luan. Talo male ana pong. Sa moa le atu nupeni. Tatu whamasani i le atua e le talo. Talo i le au noa. Mafuta i le atua i le au noa e le talo. So se taimia, la e moe, e ala. O la vole taimia o le vawe au e te ia nea. Mai pero i ese fe au o watu i le atua o mafua e una e ala. Ai te li masani e una e ala i vawe au. Ala sunga toina. Lau maa nei ara o moe o te ia e lo wala. Mai na pero i se mea mana o le atua e ta o tu iau. Ala wo toi whaatafa le si pito toi. Le taimina le mana o le atua te tala noa tua. Asia. O le mea lilo na. O mea tala le sita mai titina. O le nofo le mea lilo i eri siti esi. O vai e tala. Ta mai titina tupu ala leo leo mamoi. Lo sunga toi. O mo le afe mai lo tala so le sa o a. O le nofo le mea lilo i eri atua. Talo na ta mai titina. Talo i tale i le lafumanu. Na leo i le atua leo lo tāwita. Na ave i le atua le manusi. Na ave i le atua mea umare poto ma le atamai. Tangolo le atua tua ma le manusi sa ulo pingi lea. Kangaka ke le lapa. Ao le ale mea na mafua na manusi tamaititi. Talo. Ola tatalo le tamaititi na. Na mafua e na maualo na manusi e whato i lalo ali fiti. E le mano si anga tu ele tu e te oi. Ka pena foi mato. Pe a fai tātou te talo. Ma tu inato tātou loto i le tu. E whaato i lalo i le fili. Ma le mano so le rio nila. E le pule ma le mana le fia mai e le tu e a tātou. Ai o le alme tu. E alang tu ai una tu batu e le tu. Una le sa o le tātou fitfiringa. E sa o le tātou fitfiringa fai. Fai mai ro mantala Iesu pule male mana lea watu ia te o so le ngata ma kala male ma rosi o le ri o le nei la fai vai le no tautia te le me i mana o le tu e watu le fia a mai le tu o le temi foi tanto te tu a to tanto tangata i le tu ma fai alo na finangalo sa va vali alo Iesu ke viso fai me uma le mana o le tu fai me no mantala le tu se i lo mo puno le langia pa la si fa munia. Amen. Aleluia. Lo sono toi? Vi ele tu, ma le tele pule te faso ai lo sono le au. Ole tatalo. It's a weapon. Amen. Ole kakalo, ole penga. Ole penga le e foi le e kauke faunga foi le e defend ai ka ko mai asa kangi ma mai lei ma tongo fiti. O le tatalo foi. O le ki o le malo le tua. Amen.
ai ma ai ile Mataio e sifuru ono ai fa pe ai le siri ai Iesu i onga so o le ala ko kala o ia kasi ala ka nga sa ola ka ringa pe ke o Iesu o le halo o le tu amen fa belolo fe taringa Iesu ia o le pe ke le o nga fai lo a lo ka mai le na le tu o le o avaku ia ke oi ki o le malo le tua ele ma fai ko o se oli o nga mang malo e ai vai le pu fa pe tania keys ele a vera ia ele tua le a ke kilo le tense le fa nga me fa pe tania o le present o le future tense for my I will give you the keys ele kasi se ki e kele ki o le malo le tua o le ala kai mi nga fa nga ele ki mo le pe o fa ko ki o le malo le tu fa ko fa nga ele au so nga wa fio Iesu lam o mai lo io sa le mala fe o picon fa kali ele nga pa o le ala me ala au so ma fa finge fe sa fa ile me le ka o le ki la o le malo le tu ka ki lo voi la pe ka ko ma fa ile upu le tatalo po fenga mo mai e fenga mo mai e au so ia ma au ke siano le upu le o le ki o le malo le tua amen le o exercise la body er ki le ki le o le kakalo la o le au wala foi le communicate ia ia le au so mai Iesu ma au ke siano ma au fa ko martino ke viso ele fa o nga ka la ke le karia Iesu ma sa ngata i kua ko le kalesia ke wis le kalesia le ka kala ia Iesu ia peteu i ol Mataio sfu o te ati na e foi la e kalesia i lungor ngai papa o ke va ku foi ke o e ki o le malo le tu o le ki ngu mer kasira o le fa ku le ski kele o ki o le malo le tu au le ki lea nga va ai le e maka o le au so o fai Iesu me le ka o ka kalo e va ai le fenga inga fo e u supo ai Iesu va ve o lunga maunga e le fai me le o ka kalo nga ia e ke fiu e fai ka o ia le fenga inga fo po ka o mai ese mea fa pea ona o ai le petelu mai onge mai Iesu ka kalo fa kasi lunga mau le ai nga alu nga ye o le la va ai le wori vai le o so le e fai Iesu me le ka kalo le me la nga le fisiri ai lo la le wori i le maka upu le e lima e pas lima pe o le ta pe ono le fisiri ai o le ka fai ngor ka kalo amen ai makuala o foi langa do akua ia parfal mo ia la Iesu ia ka kalo mai despiko a re ka mulu ia ka kupu foi ia le pole nga o mai nga pu e Iesu pa ale mai le foi fal mo ia ka mo lo po Iesu lo vai ka kalo ngi o mai fa so mai ia o ala kala peke mga o ele loko arkibo vai o over Facebook ka peke o marola maka peke o kalanga ko ingo Iesu iyo o le mea ma di e nga le mea nga le aka mo tangata le TATALO nga wa kei fo e lungo o pekelu ia kulong e fia ia kipi lo markaringa o mariko ma fo mai sea ala wa le samoi Boleh lo puran mela fai. Ale mo ke vale. Iyo. O ke vale. El menga mo ta ko pa le ka. Ngar ke vale ali foro. Fai man mes. Iyo. Ke ya ka makiki wa ka ele ka le sia msara ko makiki. Peila o le winga ho le lo ku i le vai ngare lo sunga le o. Ile ka u o mele o TATALO. Le o fa ko le ki o malo le tu. O le anga kilo ele o so fai Iesu i kai mi umama va veao ma mele ma fukai e alwa Iesu i kalo le ai nguinki era wari o ma fai moi aleluia
Apo se ata whātai hoi lea apasta. Mo kako? Mo tātou I mātua manai whanau tuktukua. Pei au whesili a so o Iesu ia Iesu. Se kangwa ia o me kakaro ia mako. Ia wara whesili ngara ori, le whesili I makaupu le ongoa. Ia on me wina ta mama tina. Wai mo kingoa e whaalongo pēr whanau. Whaalongo pēr whanau, te taru ta mama tina, te taru ta mama tina. Nanga o whare a onga mua leo o tamaiti. O au tawhal ta mama tina. O I fo ila, e iloa I ele tamaititi o na te taru. Ia. Nanga raiva ai o ngā makua rai whaia. Ia. Hallelujah. E ola I fo ila tamaititi. E ngā ke whaia hoi, kang whakaika. Langa wa ai mai ea ola kiki. Wa ai ea o mea lea o na mātua e whai. Ora kakalo. Ia kai pe fo ala o la wari ia, renga wa ai. Ka whako a whakingo o la wari ia, mea o a whio I Iesu lang. Hallelujah. Renga o fo I o I Yerusalema, o a kulo la ko mea renga whai o. Se fulu waso o kakalo i ma, whakakari e mea renga folo ai. Limas fulu roa aso, ia ai ringi folo le anga pai. Wa Afrika Iesu fulu waso. O wa le fast fulu waso kanu ko e ku mai Iesu. Lenga si ki nga fio e le lang. Amen. Mai kau mai la le fast fulu waso nga lenga mai I, lenga mai fulu waso. Limas fulu ai aso. Lenga le ringi fo le anga pai. Ki kilo lai. O ma ngai ya. O fe kau ya le fulu waso ka. Mo ma fu ko fa kasi mo kofi le ave. Ia le tu. Ora ka ua nga le pu le ole tatalo. Ele mau mai e au so isi mea. O whenga lako maua mai, ngā lako maua mai a Iesu. O se whakaika inga lako kilo ai au whai Iesu le mea lea. Lea la fisiri e lola I Mataio leo. Ia lea ua whio Iesu lang. Ia lea la ua lako whai. Lea la ua pasi mai a kako o uma lako kaimi. Lea ua kaimi o kako. O lea hara kako me whai. A kako le kakalo. E le mingoi le rangi. E le mingoi le rangi. E le ngā ioi le ao le atua, pe a kako le whaia la le mea I le o kakalo. O le kakalo, o le ki o le malo le atua, o le kakalo, o le a upenga le tino ke wiso. Ma le e ka le sia Iesu, ma le au whakua kua. Hallelujah. O le kako a upenga lea. A kako le kakalo, o le e ka le sia vai a kako. Pa kako le kakalo. Kakalo kai au, e wha mai e ia. Apostolo Paulo, TATALO e lea unoa. Pule a oe pe fiangi au kakalo whai le aso. E foi o lenga saungo aku ia lea oa. E le whapea ngana mo ingi. E whai ele mea o kakalo. Ke halu ar ka awana mai kakalo. Mai worship. Amen. Ai se alanga le o kako sa loko kako whainga mea o mai ia. Peke kuku e masingi a lai Lord. Pui mai au ke ua lakun masingi ma wakulo makusi. Si. Ko ai mere ma nosi fa popula o maka I awange o la vea pe rekinga lue masingi. O vai foi no kakalo. Ya alu ko lunga la wala. Kakalo. Pui ia oi kako uma. Wala usunga la o lako ngafi. O lako kau le wala. O ka se polo ka so. Ia maka ko ai luma I sole ai o ai o tau ia la o me nga sa vai kakalo ai ia kakalo I le tua ai fa wango me la wala mo ia wa kumu ko malei ka o tau ia fa kai la mai le tua file mulo amen o ke rush avele ia o sa avele mulo ka vale tama ia fa wango me la wala mo pui ia ka lo mo kalkala ngoi le tua amen ka ko tua le 24 hour amen ka ko ku e le fa le moi le tu le moi io e le fa pe la ka kuli voi o le fa pe or ka ya o le uli o le vie so skami so skami so se mo fuanga so se mea era que savali paka ka lo savali Ni mana tu ma sa vali apa? Iyo. Ai e ka mai maanga e ke la vea ia ke ia. Iyo. Au le tatalo le ele o leo i le tu. Iyo, e pui le tu ka ko.
Pia se ora le ko e faso so ku pasta le pu mai ke le pu le kakala mo o le ki o ma lo le tu ai o le u penga mo le tino ke wiso ma le o ke sia ia so ngi o ka ko ye ale ka ko le ko anga kalo ia e a fainga ka ko fora e a te ka ko sa ka ni ke ni uma ska mai mea vai o so mai sa kan sa wa te ka ko ia a ka kalo ia ele kau kere kau sepa ele ko so pungia to ele ko so pungia le to ana te le fa mana to ino isaia mal feta la ngale tu al me ma fu na le tani le tu ta tu ta no ta to wa mi le anga salam so tu la fu no be na al mana o le tu e o le fina ngalo monia le tu sa mo le tu pe ia pa ia ta to uma nangan mena na fa ia le tu ia yo su fa ia Israel ia fa pa ia ina ila to man o mena le tu ai ta to ia pa ia ta to lu mo si fanga le tu ai vai le talo ni tau me te mana o ia te talo le tu le ta no le tu fer me ke lo ta no le sunga to ina ta no a o le tu ia ta no i lo tamama lo tina pe na ta no i lo to rua na ta no i lo wo ta no fa pe na i le tu talo na i le tu ai vai lo me ai ni ngalo na talo talo le tu fa ba ia fa manduia lo me talo le tu va toto Yesu ke visto e sa wina ni me ka ni langa te le lopo ise me ona i lo me ai ya fa ina lo soifua ale wa watu roa mana ia le ta fea mo yo le na ia ka fea mo ye yang i fela nglang wa ia ngalo ya o ise yang ngai ku e fa inga se me le ale toto Yesu na fa mama ni me ai talo te ni uma ma ai a me uma so se mea e te savali ai e te tu ai talo wala au le tu nanga le taua o le matua i taua o le talo o le me wina le taua Yesu fai ona so ai va ai ni tanga te talo i ana ave Yesu i ria onga abas ai o a fa ngoka ia ora fai au fai ai anga o Yesu ngani ka se le ia o e ka mama ki ngara woli ino anga o Yesu ngani ka ma mo ma Yesu me o mai eba o lo yang kamanga fai mai no ma Yesu ya ka ko ia o tu fa pe ia o fa pe o tu te talo ile tu ia o va ai ia o to ina ma tu na mai el fina ngalo le na te talo alo wa mo se ia ku le mo le tua o la me foi de mu le ku la wa lu o ke le do foi se kala pe tala isa o le tua ya mas apena uma te talo le mana o le tua ta to tai mi uma ia foi tau nei tai o no su se kone mi nguke i ku la aso wa yaso masing tai mi uma no soi fu langa on me mo tino samo tanto te le do le isi lima se kone o lo fu mo no to a tanto ma futa le to le talo va ine i ulangia o le talo va ine i ulangia o le talo nei fa pe atu na se o le aka kalo mai ngi ko pa u mai le langi ma ia la na fa atu na ta ona lai ro ni si tu langa va pena aya ma futa le to le talo e alu ese mai le amio leanga malang sana me va pena o te pol na o ya male tua pe me tala to ina mariko ai ese me ki ngai se e karo le ko fa manga ai ro karo le ko ke le kau e karo le tua fa manga aleluia talo le tua fa manga mane te le mtau sa mos fa manatu ya te ta ne yesu fa manatu ta wole ati ta to ne yaso ta wole ta e te to nunga ono niso o to ngia e tu ina ile sunga to ina ne va no na te tala tili ta to ta la vole me o tu ina ile tu na te fa la ulo atili le ta o le ta lo lo so fu ma le ona sa mo ale no ta inga ina ia ta to mala malama pe ona tala no le sunga to ina o le ta o le ki
A tātou te alo no lo la le ki. O le loka ma le tatala, o le I le ki. Wai mawhaina matala le loka, o no le ki. Wai le loka e le mawhainga loka pe a le se ki. Se longa e omi se I le ki, mahulo. O le ki nga e tonu ana. E kakala i le papungi le. Le pa mai I saia. Hallelujah. Pe o le ia mantua ho la whainga ki. Pe o le mauren ka whaika o le matau ko e whitu. O le kakalo, e ke kui ia. Kui, o kakala mai no le. Hallelujah. O le are si mea ngai e ke sa iri e ke sa iri lea. E ke sa iri kuri vai. E ke kuri vai e kakalo mai kaukala I le atua. O nga whai loa mai lola ia o le atua. O le mea ngai ke kalo koe. E kolu upunga I ngā o le sa ili tui. O le kui. E ole. Whawhenga e ole le kua. E ke ole le kakalo. Tama. Whamolmole ke mga umia lo whamalolonga I keo. Mga umia lo whamalolonga I lo ainga lo whangau lo anko lo anti oi. O le whaiwhi au oi lama. O I tātou te ilo ai ele mana o tāsaka. E le mana o te talo, e le mana o te talo so se tasi e talo mo oi. E le mana o te talo. Ai o le manoa, o le la lafo le sunga le toi. Nā te tatala antili ma tala noa le roloto, ma le tā ua telo le tatalo. Ina ia wha amana mana mai ti le tātou tau. Amen. Hallelujah. Mai, okay. E iei le, ke leo mau le kungu I o la fionga pa ia le atua. Le wha pea Iesu a wha pea se mea ko ke manga oi. To ke ole atua I foilea I le tama. Ia e ko ke kalo aku la, e ui aku la e ka ko kalo ia Iesu. Ai le wha pea e kau ke kalo I le atua, ai ui aku sisi kangaka. O kangaka mga whaia le atua. Kangaka I e soifua ma le kaimingei, ma kangaka I ua momoe mai kunga mau. O kangaka nga sala e le ai ma sisi e lea nga sala. O le winga la lea, o le apopo I mai Iesu le mele o le kakalo. O le kako kakalo. E ui aku I a Iesu. E ui aku kakalo I a Iesu loa I lona tama. O le ingoa la Iesu kakalo ai. E le o se ingoa se kangaka. E le o se ingoa se perofeka. Tulou. E le o se ingoa se angelu. E le o se ingoa se whaiwhi au se kulou ngia whiawhi po se si ai ingoa. Kasi a le ingoa e ui aku e kakalo. O ai. Ngā o le ingoa a Iesu. Ai a whaiwhi la o e kakalo o e ui aku lau kakalo I sikangaka. Ngā lau o le kusa loa la mea ngai ke whaia ma le upu o le atua. Ma le mea le wha mai Iesu a o kou kakalo. Ai se mea ko ke ole aku e kama. E ui aku I a hau. O ngā kali mai lole o le atua. Ai a whai o e kakalo e ui aku se kangaka me ka ua se ingoa se kangaka. Po se perfeka po o ailawa. Po se kupu. O lo kari kongunga I le kakalo ngā. E le kusa la ma le upo o le atua. Ngā lau o kousuia la le upo o le atua. Ngā ua ui aku kou kakalo wa e koe whaalongo iskangaka o kaungo iskangaka. Kusa pe wha mai o saints. E le ai ma se mea saints ngā whai whaolakanga. Ngā maliu se kangaka mo kako ang sala. O ai ngā maliu le sa kaulo o ngā kako ang sala. O Iesu. A kako whaikau hale la fionga pa ia le atua. E kusa ma le mele o le kakalo mai Iesu, ma le mea o kakalo soro I kangaka o wharongo kua kau meringo o lea, kau meringo o lea, kau meringo o lea, kau. O a mea kangaka ngā whaolotanga. A e whaikau le fionga pa ia le atua. E kasi pēr kako mediator. I le vao le akua pa ia, ma ka kou kangaka ngā sala. O ai. O Iesu. O ia kasi al mediator. E le rua le konu le whale lima o fiku pe via.
Kele o isi mau mediators te leo ke whalongo i ka ua ka ngaka. Sa moa malau mai moa malau whonga i le hea kiri kei. I re kai au whewhe ka ua kule upu mongi. Po ai ki ngā maika mai a kia au. Sa moa mana o ke usiano mana whakokua. E ki ngā le upu mongi. Ai whawhe kai le ka ngaka. E wha maua lalo longa loko. Mai a kalia le upu a le atua. Mai a malama lama i le upu a le akua. E kasi mediator. E kasi le mediator. O ia ranga leo whai mai. A kako karo. E ui aku lara kako karo ia i. Ai sea. Leanga o ia nga osi e tau langa. Ne kaulanga lewa. Kaulanga leo ma ngalo ai oe ngai ke mai moa mai. Ma o hor ka masala. So ia kako whai keke i mea whapea. I le kele o onga se se ni nge kemi o kako i hei. Ele kusa ma le upo le tuaro ka kalo ma ka ufua. Pa mai ka kalo e ui aku ia ai. Anga ise mea whapea ngai kusa e peo le upo le tuaro. Mangu e whapea mai ele whainga le ka ua mai Yesu. Ia ui ako ko kalo ia paulo la poskolo ngu kese. Langa o ka koa ngu kese. Ai kai kamo e whaikau le whiongo pa ia le atua. Ele ei mase mea o iei. Nga o Yesu arawa mei ia ui ako ka kalo ia ia. Ai sea. Ale nga maliuti nga Yesu i lunga o le sa kaulo o nga o ka koa nga sa. Nenga sau e osi taulanga. Ngai mangaro ia ka koa nga sa. Ia ka ko malama lamala. Ile awala. Male tangata o Yesu ke viso. O ia nga e uia koe ka kasi ar ka ko mediator nga o Yesu. Ai sea, langa o Yesu o le alo o le atua. O le kamai maa moea le akua ngake ave ese ang sala la langi pengu whamai o ange koru. Whai upo suma le ongo. O le kamai maa moea le isonga ila e le isonga mangumi ngumi. Perfect Lamb of God. No hako wali i o Yesu ke viso. Ele i o sia i se maa moe, pe o maa moe e wheo isoro ngi i New Zealand kaulanga mo oe nga ke mai mo mai ma o kakare ko kala. O sia re tu. I longa lo pele ko as. Ina ia maa malo i tato wangsa. So ia kako malama lama. Ile mea maritangata e ui ko el kako kanu. Ele o se perfeka. Ele o se kai o se loku se koro. Ma se tai o se talitonunga. Or even saints, angels, prophets, apostles. Nei ma se o nga fa pengara fi un pa ia le tu. Ala mea nga ko fa ia. Wale kusa ma o onga le po le tua. Onga wa ui soro ko kalo ile ya ui e o kanga sala. Ya ui e nga maliu e Yesu mo kanga. Kanga sala. Ta ua tele le tatalo. Tino ke wiso. Le au ke wisiano. Ma le au fatu tua. Fea a maka kuai. E a maka kuai ko kongu o lo wa fea fe. Le fe mai i te mo ka mo fai kau ku i le Mataio le o mai e ka kalo ia e uru aku i lo wa fea fe. Awangi pe o ka kalo le awari ina le kuku so le manga ala maka kalo ai. Le au farsaio ma le au fia i loa ma Nai kilo ka ora ka kalo ma so fai ke foi la ka ko ia ka ko i lo le mo foanga ka kalo aua ka ku ke fela ua ia solo le upo le tua ai ia ka ko malama ma ka ko i lo le
le nofo anga sao kau kakalo ai. Ia kako whamaongi i kau kakalo. Auanga i o kako masalo salo i kau kakalo le whai le tātou tu. Aisea, langa lenga o mai su i o ngā uso. Umar kai me o uso, leo a mai le kāresia, leo o mai a kako. Lare me kaung kako iro, a kaung kako malam lam. I le whainga o le tātou talo, male au wala e whai e le tātou talo. Ia male au wala e ui e koe le kako karo. O ai e ui e koe le kako karo IESU. E le ui e ku se kangaka po se perfeka. Po se aposkolo. Po ai lewa po se kupo. Langa o kangaka ang sala. Nga maliu IESU. Mo kangaka umanga e ui e koe lau karo. Whawhera nga e kakalo e ui e ku kangaka nga ale nga maliu a IESU. Ora ko o kangaka ang sala pe o kako. Lela foi kau aku le mau lea. Dia faso sola tu le wale. O le na umata to mta aku le fef. O le talo. O le ki o le maro le tua. O le kako wa penga. O le au penga le nga fai loa IESU i lo ngau so. Le nga fesilia i pe le me le o ka. Le ala nga fa mala le mai IESU kalo le. I le mata aku le suruan ono ia le ala la ia mata upo ono le ala la fai tau atua ia lai foi upu ia I le mata upu le Mataio ono fa longo la pe a e tatalo o e ngai ke mai moa mai ma o le kaukala mai le kaukala le ala ufa mai pe a e tatalo Falongo la le fai kau kul mau. Aua nei e pei o tangata pepelo. Pe a e tatalo, aua nei e pei o tangata pepelo. Ea falongo. Aua wala tau fia tutu matatalo I sunako. Mea fetaula inga ala, ina ia I loa I la tau e tangata. Mea la lea ka o le kakalo fia I loa. Ke loa o le tangata e kakalo fia I loa, o le kahaka pepelo. O whemea le ua kuku ai, whamea le kuku I sunako. Ma whetaula I ngā ala. O sunako, o whale foi e kapua I e lea o e kula fongo kong. O whale I e kau o sunako, o whale ngā lea kau kala I kua whengai mkuai. Tau lewa mai, o ka ngaka pepelo na ngaka I, ka ngaka fia I loa. Leu wha mangaku mai I foi upu le. Na mai lora ia, e moni o te whai atu I te o tou. Ua maua I la tou, lo la tou tau. Se vai. Ua maua lo lako kau I lako me pepelo lai whai. O ka pelo. Lai kuku solo I fe tau lai ngā ala ma sunako. Whale ia o whale kakalo ia le ia o ale tula fono I tonu o whea ngai tu e le kau o sunako. Ia whai pe ongo o e pe e tatalo ia le ala koe sau hoi. Lesi conditional me le o kakalo. Pe le si vaenga le o koe kaukala me foi upu e ono foi mai o oi kako o oi pe e tatalo I nauru atu ia I lo afe ma pupuni lona pupuni I le e tatalo ile e tatalo ai lo tama oi le mea lilo o le kakalo o la kako. Ea. E whai le mea lilo. Lele winga o le whaswhai kaulia. Oe wai whainga o talo a Israel. Le lau ki whao ngā le mea fwoi lele o le pulu. Le ka o le talit.
le ke wa ia lang pae pe kosi lang moanga o le mau kongu a fo ile fa kau mea a ka kalo la le isara elu ma le yutai o ka kango le mai pu ro elo ngau ai ka kalo ia o onga ia nga o mai e le tua ia mose marangu o le mea nga le o le nga fa kongu e le tua ia mose kusi o le tiko e fai lai le mu e la langa la le pulu le ai vai la lo le pulu e iei o nga ponga i lalo le kona o le mea o le prayer shower pe o le ngoa e nga whapetani o le mea e iei la ponga ngai lalo i kuri mangu o le ienga whamai a le o nga al kusi o le akanga o le kula fongo ngai i le pulu le anga whai mai ei kua o le pulu kongu anga lenga puru a IESU lenga la kur finge punga koko kango ia i le piko o le mea e malama finge ole piko ole pulu le pulu a IESU o ngai e kula ngala kula finge kango ai le tu pa o le mea le piko le kuri mangu o ngala lenga malo le finge punu tutu ole ia nga ole pulu kakalo le ke ai fo le o feo ai mtanga ta Samoa e o le finga pulu ko le o ngai ole mea nga ole ai vai a kakalo la ia Israelu malangu o le akua la ku whamala le mea e o maroa mai lo pulo e kakalo mea nga ka o le mea lilo ia ulu aku i le mea lilo ia o kako tangata o nu ese ia ke naku ai lo poku loka fa lelo poku ia fa lo kalo kum langa le o kako ngi ukai o kako tangata o nu ese pe foi o mere ma fa so ako ele nga o poku kalo ke kalo no ngala wala ai alo e ki savali va malo skimo ke alo mai kalo ele peila o me ia nga o mai le tu ia mo se fa le pulu le pe o me nga la le ka kala mai ia le mau ia ia o kako ia le o kako sa loko ia le fe o tamata ia e ke u fale ko i mai kalo peila o le mau ia so fe kau pe foi mai oi pe e tatalo ina ulu atu ia i lo wa feafe ma pupuni lona pui i le e tatalo ai i lo tama oi le mea lilo o lo tama foi o le sila i le mea lilo na te avatu faali ali se taui ia te oi mea la le kau kakalo pe mea kau kakalo o kako mana onga ia e afe mafe o tato mana onga o leo fa mangaku mai kako kalo la kako kakalo i le mea lilo leanga o kako patua maro kako ali e fio i le mea lilo nga kisi la fia mea lilo uma nga kali lama mai le kali o kako kalo e mai fa ali ali ele mai fa ali lo e le tua le kau i o kako kakalo ia fai tau mai i lalo le siva e ngale le arafa foi po fitu fala mo hola o tou tatalo ia pe o ai inga uma le o tatalo le fa mangaku mai kuskusi nga Mataio Mataio le ono longo winga o kako uma o tou tatalo longo winga kako uma o tou tatalo au nei tau tu ia o tou upu e pei onu ese awa fatei lato o le tele o lato upu e talia ai i lato wa ai lai awa nei tau tu ia o tou upu e pei onu ese awa fatei lato o le tele o lato upu e talia ai i lato kasi la lea mea lea e pe o le la pata ia mai tato pe a kako kan o le kako kau ku wale i upu kai pe o ngi mea fronga o ngi upu ku o ngi upu voi o masangi ai pe kau masangi kako sa moi
pe a TATALO hoi le alu I o ao mai le me sau pe whapenga o pu leo masangi ei o leisi winga mangingo le me leo le tau tu ia o tau upu o le mea hoi leo kakalo hoi le lau o makusi whaspepa ia ngā mai lola ia lau a kores ia tātou talo e ui aku ia ai ui aku ia sangeli o le ama uma a mai le si whaspepa ia tātou talo e ui aku ia siaki a whawhewhi e sūleu wha mai a kokalo o e ui aku a le ui aku ia siaki mea le ori ia kalo sia kau ia siaki kalo le ui aku ia siaki arfesini vera IESU kolongo winga ele pipli kol kakalonga ia uma mai le whaspepa pe o le winga kasinga winga mongi ia o le mele o le tau tu ia o tau upu tu le kakalo hele o upu wa kakalo nge upu foi nga kakalo ka o upu foi nga kakalo ele skonga o upu foi nga kakalo ele sa ele suia momor kakalo ao ele o se kakalo foi le sau mai kongo le loto male mafau fau lai fa so mai ele ngango pa ielo mafau fau lau kakalo ara kakalo le ia o kas fa kunga fa spepa la wo yo le wo wai ma pe o le winga ton wa nga o le le ke fia fa malosi ko I mo ka ko uma ele fa pe la wa fa yetu o nga o se tu foi le fa pe o a fa yetu ona fa pe wa o IESU ple ele o nga le ngana le foi le mea monia le tau momolia ia tātou malama kako le malama e sausa kangi whao e se le upu mai o kako pe o whamai a Mataio le sukuru fo ipo kaunga kako malama kako le malama e sau asa kangi whao ako le upu le tu whao puvea e sau a whao ako i o kako loko ele o afta sa kangi sisi a mea kasi ale mea le afta i sa kangi ngā le upo le kua le upo kongoro loko maso hoi loko e sau a sa kangi manga o e whao le upo ngā ai o le tā ua mare au ngā mo kako uma keu siano mare au whakua kua ngevia ia kako maramalama awa kako maramalama la e fiu la sa kangi e kaum whai mai e whao e se le upu le ua umako ko lo loko po lo mafo whao ia sa uma ia sa I whaitau atu ia isi vaenga lea ia salo ia on tātou malolo ele nei fia ia whai maila le si whai upu lea o le nei aua nei o tau whaapei o I lātou awa ua sila fia e lo o tau tamā mea ua o tau matiti vai a o le I ole atu o tau I ate ia ai kakele I kakalo I le kua o sila fia e le atua le mele ki mga oai o sila fia e le atua le mele kau ke matiti vai le mea le tatou te mana o mia ai kako ke le I ole makakalo aku I le atua ua le mga sila fia e le atua le mea le kau ke mga o mia lea lau koe whamangaku mai li fwai upu. O le mata upu e ono leo, ia o le ono leo te whaitau atu ai fwai upu ia. O le fwai upu la iwa. Ia o fwai upu e walu na o fwai upu la iwa. Whalongo lo mai laula I te talo lenga o mai Iesu. Mai ole nei, ia whapea o tau ona te talo. Ona te talo, lo mātou ta mai o I le langi ia pa ia lo suafa. Wa ai le ala wa o mai lola Iesu kakalo. Le wa o mai Iesu kakalo. O le ale pat mo mua kakalo le, o le worship. Lo mātou ta ma o I le langi. O whenga maua mai ai e le au soo ma le au aposkolon me le ka o kakalo.
E le maua mai le awala ko sesi mea. Ngara ko maua mai e Iesu. Whawhiwhela me o le a kako kalo ai. Ai ui e kuru kako kalo iskangaka. Po kangaka pa ia, po aposkolo, po se pelo wheka. A lea o mai Iesu iwa mai a lo mātou ta mā oi le langi. Ia pa ia o lo suafa. Whele a fio e ka re kalo. Le fio langi. O ngā ka ma nai mo moe mai kunga mau e. Ngā ka ma le feo ki nai mo moe mai kunga mau e le o le aso ku ai le aso e fi. O le si kianga, o le ka le sia ke wiso. Ia a ka kalo ka. Sole. Mai u ka kalo ki a ai mai e alofa mai. A lea o mai Iesu iwa mai e. Mua mai a lea. Lo mātou ta mā oi le langi. Ia pa ia lo suafa. E pa ia se ngō perfeka. E pa ia se ngō o le au whaingaruenga. E pa ia se ngō le au aposkolo. E pa ia le ngō o le tangata le ui o koe lau kalo. O le kali. E le ai. E kasi a le suafa e pa ia. Ngā oai. Ngā o lo ka kou ka mā. Lai a fio le langi. Yo e wha ai lai. A maka le worship. Lo mātou ta mā oi le langi. Ia pa ia o lo suafa. Ia o mai lo mā lo. Ia whai o lo whina ngalo i le lalo langi. E pei o ngā whai i le langi. Ore kakalo mo ia lea. E ise mā lo le au perfeka. E ise mā lo le au aposkolo. Lea. Ale fa mai lo mātou ta mai o le langi pa ia o mai lo malo. Ia o mai lo malo. Pau ale o le whailonga malo. Ora kako ka maa le langi. Lewa iei malonga kari, lewa fio longa i kukamu kau. Ia, o pa ia ngā fuai pa ia uma. Anga lei pa ia ngā ere pa ia se seo kako. A ora kako pa ia. Ie le mea ngā kai kako pa ia. Tulou nei e whewhi ora kai mea e se ie le kuar mea ngava mai a kako. Lei loa lo man pa ia ngā. Wa uma. E ngā kai la langi ko se mea lofa le kua ia ke oe maa o maka kōra whaingaro pa ia le tō. Ko wha pa ia i kako. I le kako service marakau tātou au o nanga le whai. A o kako iei le kingo mei. O kako se winga ro kako kua. Marakua kua li whaola. O Iesu Keriso. Ia. Samoa. Masalo le a whangata mai i. Ia le tātou mata upu ma le tala inga o le malo le tuai nei fiafi. Ia o le tatalo, o le tāua o le tatalo. Ia sao, ia le awala kako kalo. Ia kako kalo e whamaongi. Bold in breath. Whamaongi, kako karikongu i le kako kakalo. Ia masao hoi le kako kalo i. Au kako kalo i. Kau ua foi ngoi siskaka. Langa ele i kasi ara kako mediator. A Iesu Keriso. A o isi kanga ka uma. Pero whekam kanga ka pa ia mai lau. We are all the same. Kusa i kako uma ilu more ako. Ai te tonu o le a whangata mai i. Tātou porkalame nei wheshi. Ea, a whai e te le fia talia i e le upole tua nei wheshi. Ke le kuare ma hoa ia. A whai o e mai moa, mai whanongolongo mai i le upole tua i le whewhili. A whai te whiatali a Iesu. Mai whiatali a le whionga pa ia le tua nei whewhili. Ma le upole si ia ne le e o lo au le whatu tua. O te whaia se te talo o le whaatama o nei whiawhi. Ia o te whia whaia hui se talo popo. Pea whai te whia mana o mea, e se wha malu longa i nei a whiawhi. O rea tātou talo, na lo mātou ta mā o le langi.
ia pa ia o lo suafa ia o mai o lo malo ia fai o lo finagalo i le laulagi pe o fai le lagi aua e pa ia lava oe o le atua moni e totas faafetai tamā mo la upu nei fiafi ia ua ou ave la upu ua ou faalogo ua ou iloa o a'u o tagata agasama tamā ua ou talitonu ma ou faatuatua i lau upu nei fiafi ua ou talia lau afioga ua ou talia lau lo feta lai mai agaga paia afio maia ia faamalosia pea o a'u ma faamanatu mai a te a'u lau tautinoga lenei fiafi lea ua ofo atu lo'u ola mo o Iesu ia ua faatalitali atu fo'i le aso la e folafola mai e te toe afio mai ai Iesu tamā ua talo i nei fiafi o te fia iai le aso lea o le aso le sitianga o lau ekalesia o te fia iai i nā lo mātou tamā ua te talo hei nisi o fia mau se whaamalolonga nei fiafi i te tono maota ngase o maota malawa lele ia lo mātou atua ia e lei fuifua lau ia o atu iai le mana o lau whaamalolonga mātou te talitonu ma whaatuatua i lau o e lava nei whetalai o whaalava o malolo ai i mātou o whaalava o malolo ai i mātou i le tino i le mawhauwhau whapea foi o mātou a manga lo mātou tua tamā whaftai mo la upu ia whamanuia e le lipule o le nei au unanga pasta mai ki marwhalitua le no whaalo ia e maise foi le nei e kālesia suisunga le whawhengainga le whalitua ma le paia o le kālesia ia iai o whamanuianga i nei maota ma le nei manu lo mātou tua ia o auto waa mai iai o auna mai mātou te fola tua i la upu ina i o mātou tangata mai sosio mātou atu pele o Samoa ia whapea nei i o mātou tangata o whapena o na ngāwhiwhi o masala lau solo i tunu inga e whio ni la tamā ia o atu i la upu ina nei la wajua whamangalo mai i mātou o tangata masala se upu o mātou tala iei o le tusa malo whinangalo tamā whamangalo mai i mātou ai e foi e tupele vi inga i lau fio i le nei tuasa e vi i ai oe nei maso uma se i o i le whaavau ona o Iesu amen ia mori atu le ngā whaafti tele i lau whaasausaunga sa mua nei tu la mihafi e ele manatu ma le tau tununga ia ue maua se taumawhtanga whaleanganga mātango fi ia tā oso ina i foi oi i le nei aso ia ma le nei tu la le aso ia mai a tau nei le tinu ma le folo ia whapea foi sunga i le ripule pasta maiti ia ma te whato whaatu i le nei a fiafi Samoa tō wha soifua Samoa tula i masisi
January the 1st, 1962, and with the new year comes the first independent Polynesian state of the 20th century, Western Samoa. His Highness Prince Tungi of Tonga arrives at Apia to take part in the celebrations and is greeted by the Prime Minister, Mataio. On the Malaya Turpau, the heads of state, their Highnesses Tupua Tamasesi and Malietoa Taunumofili, walk to the official dais where the oath of office is to be taken before the Chief Justice of Samoa, Mr. C. Marsack. Now, on behalf of the head of state, and with a full sense of the historic meaning of my act, I formally declare open the first session of the first Parliament of the independent state of Western Samoa. So it for. Alo bala wina fa alo wina tato au fa tasne yas de mamaru o kono fa tu la kono ya so for. After 62 years of German and New Zealand rule, Samoa finally regained its political freedom. Apia became a city of celebrations. From the Kingdom of Tonga comes a breathtaking gift of 1,000 yards of tapa cloth, made specially for the occasion. Orators thanked our leaders and ancestors for years of patience and carefully weighed decisions that had made this day possible. Pastors gave thanks to God for the spiritual guidance and wisdom of our leaders and cautioned all citizens to remain true to the country's motto: Samoa is founded on God. In Samoa, the wife of Faumuina Mataafa, the first Prime Minister of Samoa, Masiofo Laulu Fetawi Malemau Me Mataafa, became a politician in her own right as a Member of Parliament in the 1980s. She was Consulate General to New Zealand and also the first Samoan female scholarship to New Zealand. I was spoiled because I grew up in that political environment, you know, and I suppose I always know I would end up in Parliament, you know. I was interested in politics. One of Taui's skills is oratory, you know, and she probably has that a lot more than I would. She's a much more straightforward speaker. DNA would just ignore some of the things, where with me, I wouldn't ignore anybody who speaks out of place in Parliament, you know. And as a Mataio, I would get up and say, that was out of order. I almost say your parents should teach you how to. Well, I think, you know, I mean, Taui trained as a teacher at Ardmore Teachers Training College. And I think quite a number of people who were in Parliament when she was in Parliament used to be her students. And I think they always had that sort of relationship with her. You know, once they saw Taui, they didn't necessarily see her as another representative or whaipule. They saw her as their teacher. And she was constantly telling them off. My role as a diplomat, yeah,
it was also intensified in Samoa as a Mataio, you know, and of course this is what I enjoy in my life. Lefa Samoa, I enjoy fighting in speeches with Makai, you know, and it's great. It's really privilege and it's honor for me. And there are not many women in Samoa who are like that. Masiofo Laulu Fetawi's work advocating the status of Samoan woman is a legacy that her daughter has continued, following in her footsteps as a Mataio elected to government. Fia Mayor Naomi is currently the Minister of Education, Sports and Culture. My friends in New Zealand that I went to school with, you know, when we meet up, they're always saying to me, when are you going to get a real job? You know, they're sort of going into politics and so forth. But, you know, that's just what I've been interested in. And I think there's a very natural progression from being a Mataio to being a whaipule, you know, and so forth. Although Fia Mayor is one of only 6 female MPs in Samoa, for her, being a woman hasn't meant undue pressure. It's really a non-issue in some ways in Samoa because you're there by virtue of being a Mataio because, you know, and if there's one thing that men understand, you know, it's position and hierarchy and rank and stuff like that. So, you know, as guys, they understand that. So they're not about to sort of say, well, you know, that Mataio is not so good because they're a woman Mataio. Because, you know, a Mataio is just a Mataio. In 2016 to September 2020, Fia Mayor Naomi rose to the ranks of the Deputy Prime Minister of Samoa as part of the HRPP government. In early 2021, she resigned from the HRPP party after opposing changes to Samoa's constitution and judicial system. Fia Mayor took the helm of Whaatuatua i le Atua Samoa Uatasi, the FAST party, in March 2021, and led Samoa to a new era in politics after a tightly contested election, a month-long political impasse, and a series of court appeals. Finally sworn into Parliament on May 24, 2021, Fia Mayor Naomi Mata'afa has now made history as Samoa's first female Prime Minister and the first in the South Pacific region. For overall Samoan politics, this is the first change of government in 40 years.